Halo Mr. Gritoto, saya di Foton Trodone Kusumo. Saat ini saya sedang berada di Kartens Audio, tepatnya di daerah Fatmawati, di Ruko Fatmawati Dutamas. Bener, Koh. Nah, di samping saya sudah ada Koh Edi. Halo Koh. Koh Edi mau nanya-nanya nih, bagaimana sih Koh cara atau tips untuk memasang box audio di mobil? Oke, jadi untuk pemasangan box subwoofer, yang pertama sih yang penting adalah boxnya harus rigid. Jadi keluhan utama biasanya adalah kan untuk box-box portable seperti ini kan tidak permanen. Nah, gimana caranya kita bikin subwoofer itu lebih fungsional dan itu bisa permanen dan tidak mengganggu keseluruhan fungsi bagasi biasanya. Karena penempatan sub itu biasanya kan kita taruh di belakang. Nah, kan banyak juga model-model misalnya kayak seperti ini portable atau bisa dibikin model permanen yang lebih bisa disembunyikan gitu kan, tapi fungsinya sebenarnya sama. Koh, untuk cara supaya bikin rigid dan tidak bisa bergerak lah, boxnya itu gimana caranya? Biasanya kalau untuk model portable gini biasanya kan kita akan desainnya custom, ya kan, desain custom. Jadi kita akan melihat apakah posisi joknya miring seperti apa, terus desainnya kalau misalnya kayak gini kan biasanya karena penampangnya udah lebar, jadi dan ini udah ketahan jok, biasanya lebih oke lah, lebih permanen. Jadi untuk desain-desain box seperti ini kita akan desain khusus di mobil, jadi nanti bisa menyesuaikan dengan posisi di bagasinya seperti apa. Berarti di situ caranya ada pembautan atau di solder gitu nggak sih Koh? Kalau untuk model portable biasanya kita tanpa baut. Jadi kalau kecuali model permanen pun biasanya kita akan desain itu kita tidak merusak panel mobil atau apa. Jadi kita desain biasanya mungkin dia rigid karena ada panel kakinya gitu yang udah ketahan di kiri dan kanan bagasi. Jadi boxnya hanya dibaut di deck kayu yang kita bikin custom itu aja. Nah, Koh, pertanyaan selanjutnya, di mana aja sih tempat penempatan untuk box audio ini? Oke, jadi untuk subwoofer itu kita bisa bagi dua, misalnya untuk subwoofer aktif, subwoofer pasif, dan ada sekarang model-model karena teknologi ya. Jadi misalnya subwoofer aktif seperti ini kita bisa taruh di bawah jok, ya kan. Terus ada juga subwoofer aktif yang model box kita taruh di belakang. Jadi posisi untuk sub itu bisa dua, jadi bisa di bawah jok untuk yang model slim atau yang model box seperti ini kita taruh di bagasi biasanya. Nah, Koh, pertanyaan terakhir, dalam memasang box ini di mobil itu apa sih Koh hal yang boleh dilakukan dan tidak boleh dilakukan? Nah, yang penting untuk penambahan subwoofer dari segi teknis ya kita harus lihat. Jadi kalau untuk subwoofer ini kita bisa lihat sebenarnya kan dia ada speknya. Jadi yang bisa kita lihat adalah RMS rating wattnya berapa. Dan itu harus di matching dengan amplifiernya. Nah, di subwoofer itu juga ada coilnya biasanya. Berapa ohm? Terus ada single, ada double. Nah, itu rating itu kita harus perhatikan. Jadi untuk pemasangan misalnya yang ini kan double coil. Itu kan dia double 2 ohm, sedangkan ini kan 4 ohm. Jadi pakai kita lihat di rating power itu memungkinkan nggak misalnya kita menyambungkan untuk subwoofer yang 2 ohm atau yang 4 ohm atau yang bisa juga sampai 1 ohm. Ya, jadi kita harus perhatikan. Jadi pada saat kita lihat di sini, misalnya ini, kita harus lihat amplifier ini di bridge ini minimal berapa ohm. Jadi kalau misalnya ditulis di sini minimal 2 ohm, kita sambungin di sini nanti kita bisa lihat di subwoofer itu ada satu coilnya 2 ohm. Boleh kita pakai 2 ohm. Tapi jangan sampai misalnya kita paralel itu menjadi 1 ohm ya. Nah, kemungkinan kalau kita sambung begitu oke, bunyi bentar. Tapi nanti kalau kita pakai agak lama biasanya kemungkinan amplinya bisa yang rusak atau jebol atau mati atau mungkin juga bisa konslet dan bisa terjadi sesuatu hal yang tidak diinginkan. Pemasangannya sendiri Koh di box ini ke penempatan mobil itu ya, apa yang boleh dilakukan dan kalau untuk instalasinya yang harus kita perhatikan, misalnya kabel ini misalnya dipasang di terminal sana, di terminal sub itu ya harus diproteksi misalnya. Jangan sampai tergencet ke kursi bangku atau itu nggak boleh. Jadi kita harus perhatikan safety-nya, kabelnya gimana, wiringnya untuk pemasangan di subwoofernya apakah aman atau tidak. Sedangkan di terminal ini ya kita harus proteksi juga. Ini tidak boleh misalnya terkena misalnya bodi mobil atau apa, jadi itu juga harus kita perhatikan. Oke, jadi untuk pemasangan subwoofer biasanya kita butuh amplifier ya. Jadi misalnya kita bisa lihat kenapa kita menggunakan sistem bridge begini. Karena kan biasanya kita subwoofer itu butuh ampli yang lebih besar, power yang lebih besar. Nah, kita bisa menggunakan misalnya kayak ini power 4 channel, stereo misalnya 1, 2, 3 dan 4 kita pakai. Nah, ini khusus buat kita drive ke subwoofer. Nah, bisa kita lihat di sini nanti. Oke, jadi kita sambung misalnya plus dan minus ke minus.
itu dia pemirsa cara pemasangan box audio yang perlu diperhatikan ketika memasang box audio di dalam mobil. Yang sudah dijelaskan oleh Ko Edi. Terima kasih banyak Ko Edi sudah menjelaskan cara sederhana dan paling penting untuk memasang box ini di mobil. Nah, jika ada komentar dan pertanyaan, silakan isi komentar di bawah dan jangan lupa like dan subscribe channel Great Auto Tips. Terima kasih.